Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammad. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Nawaina ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatha ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ilal huda wa dalalata alal khair Tiga wajhillahu mardatih wa gurbih wa thawbih subhanahu wa ta'ala amma ba'd. Hadratul mukarramin wal muhtaramin yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, para habaib asbatu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, para anak cucu keturunan Rasul sallallahu alaihi wasallam, istimewanya kepada Fadilatul Habib Ali bin Sa'ib As-Saggaf, begitu pula kepada Ammi Al-Habib Mukhtar bin Zain Al-Idrus dan seluruh habaib yang lain. Sama-sama pula kita muliakan dan kita hormati para alim ulama, guru-guru agama, para asatidz, tokoh-tokoh agama, istimewanya kepada guru kita Kiai Haji Muhammad Fajrani dan seluruh sesepuh tokoh masyarakat yang berhadir di tengah-tengah kita. Sama-sama pula kita banggakan rombongan maulid adik-adikku sekalian, generasi muda Islam, seluruh hadirin dan hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada malam yang sejuk dan penuh berkah ini kita bersama-sama dipertemukan dan didudukkan di dalam satu ruangan, satu tempat yang kita yakini di tempat ini diturunkan oleh Allah rahmat dan keberkahan karena perantara dan wasilah baginda Nabi besar Muhammad SAW, yang tidak lain tidak bukan tempat ini merupakan raudhatun min riyadil jannah, kebun daripada kebun-kebunnya surga. Riwayat hadis menyebutkan idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Gila wa ma riyadul jannah ya Rasulullah? Gala majalisul ilm wa fi riwayah majalisud dzikir wa fi riwayah hilagul dzikir. Apabila kalian melalui atau melewati kebun daripada kebun-kebun surga, maka mampirlah. Ditanyakan oleh sahabat kepada Nabi, kebun surga yang dimaksud itu apa wahai Rasulullah? Sedangkan surga yang dijanjikan oleh Allah belum ada dan belum nampak saat ini. Maka Rasulullah SAW menjawab, gala majalisul ilm, majlis-majlis ilmu. Satu riwayat lagi disebutkan majalisul dzikir, majlis-majlis zikir. Satu riwayat lagi disebutkan hilagul dzikir, perkumpulan atau komunitas orang-orang yang berkumpul dalam rangka berzikir. Nah, kita yakini insya Allah malam ini kita bukan hanya sebatas majalisul dzikir, tapi semua tiga unsur ini terhimpun di dalamnya. Majalisul ilm sudah pasti di dalam majelis kita ini,
disebutkan tentang ilmu-ilmu. Yang pasti dulu ilmu yang kita dapatkan adalah ilmu adab dan akhlak Rasulullah, yaitu dengan pembacaan maulid tadi mengandung unsur daripada ilmu Nabi SAW. Terlepas kita paham atau kada paham, mengerti atau kada mengerti, setidaknya kita di sini duduk dengan tenang dan mendengarkan pembacaan maulid tadi, itu pun merupakan ilmu. Majalisul dzikir sudah pasti. Kita kesini dari awal tadi sudah banyak menghaturkan dan melantunkan zikir. Dan zikir yang kita baca bukan hanya sebatas zikir kepada Allah, namun zikir kepada Rasul yang kita kenal dengan sholawat. Bahkan ba'dul ulama, para ulama mengatakan sholawat ini seafdol-afdolnya zikir, karena di situ disebutkan ismullah wa ismur rasul, nama Allah dan nama Rasul. Bahkan keutamaan sholawat ini orang yang membacanya dengan riya pun tetap diterima ikraman lin Nabi SAW, karena kemuliaan Nabi SAW. Kemudian hilagul zikir, perkumpulan zikir, ini sudah pasti. Lebih daripada 3 orang namanya perkumpulan. Bahkan Al-Imam Syafi'i, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i menyebutkan yang maknanya tidak berkumpul di satu majelis itu 40 orang atau lebih, maka di salah satu 40 orang itu ada doanya yang diistijabahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita yakini yang hadir di sini melebihi 40, insya Allah salah satu di antara kita ada yang gobul doanya. Maka semua niat-niat kita pun akan digobul oleh Allah karena berkat satu orang ini. Dan istimewanya lagi, duduknya kita di sini satu niat dan satu maksud, yaitu mentazim dan mengagungkan waktu atau masa kelahiran Nabi SAW yang kita kenal dengan perayaan atau peringatan maulid. Kalau kita bahasakan populer wah ini ujar orang tuh ulang tahun. Ini kita sedang memperingati ulang tahunnya Nabi. Kita aja tuh lah ulang tahun, Nabi kada diulang tahun nih. Artinya bukan Nabi ingin diulang tahun nih, bukan Nabi ingin dimuliakan, bukan Nabi pula bakal hendak minta dihormati kada. Justru kita menghormati, mentakzim dan memuliakan ulang tahun Nabi ini dalam rangka tajlibul barokah, menghasilkan keberkahan lewat Nabi. Sedikit pun kemuliaan Nabi tidak bertambah dengan peringatan dan perayaan maulid kita. Sebagaimana kada bertambah pula kemuliaan dan kehormatan Nabi dengan kita menghaturkan sholawat kepada beliau. Malah sebaliknya, kita nang kada mulia ini jadi mulia berkat sholawat. Kita nang kada terhormat ini menjadi terhormat di hadapan Allah karena ikut serta berpartisipasi mensukseskan dan merayakan maulid. Jadi pada hakikatnya kemuliaan Nabi ini akan terpancar dan akan sampai kepada kita karena duduknya kita di dalam majelis seperti ini. Dan tujuan daripada perayaan dan peringatan maulid itu tidak lain tidak bukan mengenalkan sosok Nabi. Hanya saja momentumnya, waktunya pas kebelujuran bulan Rabiul Awal. Padahal kita di Kalimantan Selatan ini nangaran membaca maulid tuh kada berbatas di bulan Rabiul Awal aja. Hendak setiap hari ada orang bermaulidan, asal hakon aja mencari. Asal hakon aja mencari setiap hari, setiap malam, kada besukan, kada siang, kada kemarian, kada malam, ada aja. Cuma pas kebelujuran di bulan Rabiul Awal ini lebih sakral, waktunya lebih bertepatan, suasananya lebih menunjang. Tapi bukan berarti perayaan dan peringatan maulid ini sebatas di bulan Rabiul Awal aja kada.
Tapi perayaan dan peringatan Maulid ini setiap hari di dalam sanubari dan hati orang-orang yang beriman, yang cinta kepada nabinya. Kalau kita memperingati dan merayakan Maulid di bulan Rabiul Awal aja, tuntung Rabiul Awal sunyi lagi. Nah kayak bulan Ramadan dah, iyalah hibak bila pemulaan no sampai ke sab, kada mayu sab, ya apa? Karena bila sudah 10 hari pertama tuh peningkatan sabnya. Meningkat ke muka, bukan meningkat ke belakang. 10 hari nang kedua makin meningkat lagi. 10 hari ketiga, yalah rapi dan simpun satu sab aja. Kadang nang kayak itu kita. Nah ini kan momentum Ramadan kan kayak itu. Mestinya kalau kita inilah mestinya dah bila sudah 10 hari nang terakhir itu meningkat banyak. Soft barisan dalam sholat tarawih, isya berjamaah, mestinya. Karena apa? Mengharapkan di situ kebetulan turunnya Lailatul Qadar. Nah, itu ada kita kada 10 hari nang terakhir kita beratan iktikaf di pasar. Yalah apa tukar bahan kesan pemakan, persiapan baju hanyar, yalah sekaligus panen besar bagi pedagang. Ya, itu Bang sudah kita mau diapai lagi kisahnya yalah. Faktanya sudah kayak itu. Cuma maksud kita kembali ke pembahasan kita di sini bahwa Rabiul Awal ini momen menghidupkan kembali sosok baginda Nabi SAW dalam komunitas dan kehidupan masyarakat. Lepas bulan Rabiul Awal ini kesannya masih ada. Rabiul Awal silahkan berlalu, tapi kesannya terus sampai tahun akan datang. Dan tradisi nangka ini tetap kita hidupkan, tetap kita lestarikan, dan diteruskan kembali oleh generasi-generasi kita selanjutnya. Agar tatanan Islam ini, syariat Islam ini, ajaran Islam ini jangan punah dan jangan sirna. Masa kita kalah ialah lawan orang-orang yang bermaksiat. Yo lihat ibu-ibuhan nang hiburan-hiburan tenang lah. Diskotik, HBI, ya Allah. Udah debak kendoran nih toh. Tarik sis terus toh. Iyalah, tarik terus. Gancangi, tambahi lagi. Hah? Tuh orang-orang nangga itu kan. Masa kita kada kawan nangga itu? Iyalah, bukan berarti menyaingi mereka. Memang semestinya al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam tuh mestinya harus lebih unggul. Jangan kalah. Kalau mengadakan umpama peringatan dan perayaan Maulid, jangan seadanya. Harus meriah bujur-bujur, harus semarak bujur-bujur. Orang pengantenan aja sanggup mengundang biduan KDI. Di sini kan ada bang suatu dengar, cuman daerah Pehuluan tuh bisa sampai mengundang KDI. Daerah Pehuluan Kalteng sana ada. Nang juara-juara tuh bila KDI itu juara tuh diekspos tuh dicari itu nomor teleponnya. Karena bilanya undangan kawinan diundang ratusan juta itu habis. Yalah, no giliran kasan Nabi, kasan Maulid kita kada tapi wani pikir dulu setengah jam, 15 menit melihatin nang menyumbang nih nang Haji Udin, Haji Utuh, Haji Anang sekian. Bayi tikap nih, ditulisan nih nabi tikap nah. Awas dulu, berapa jipian membantu hadang dulu lah. Aku nih hendak banyak jadi kesian pulang nang lain kada kebagian. Pulang nih. Harap bener sidin ini kayak kesian pulang artinya mun aku sorangan aja ke surga kesian pulang nang lain lo kena hendak memberi sedikit pada hati ini hendak kayak sejujurnya hendak memberi sedikit aja juga cuma asa kada nyaman cuma disamakan aja misalnya lon haji anu samakan aja tapi bila sudah nah J malam ini kita ulang tahun Jena ulang tahun kampung atau pacangan nang 31 Desember tahun baru nah kita sumbangan nah mendatangkan kartis. Pokoknya aku pemakannya, bayar artisnya, seberatan aku. Nang lain kada boleh. Wah, ya jangan terbalik lah. Iyalah, semestinya bila nangka itu dimintai J kita na bawa orkesan na malam ini na malam tahun baru. Kecuali kau menghilangkan haji kun ini maka aku menyumbang. Nah, nangka itu. Ya lo nih nah tulisan nah bangaran di muka rumah nah Haji Muhammad. Misalnya kecuali kamu menghilangkan haji ini lon Muhammadnya hanya aku membuat mun sebang saya kamu kada kawa maaf aja lah lewat aja
Mestinya nang itu. Nah giliran maulid nang datang rojab nang datang majelis nih kita pacaran pemajelisan pemaulidan. Pokoknya aku beratan. Aku nang beratan. Mau hendak menyumbang nang lain pang kayak apa itu terserahnya. Yang penting aku dulu beratan. Nah maunya tuh kayak itu. Kira-kira di sini kayak itulah. Ya mudah naik kayak itu. Ya lah. Nah kada hari ini kayak itu. Ya lah. Jadi bila ada nang majelis-majelis kayak ini kita semarakakan. Kita ingin membuktikan, ingin mewujudkan rasa kecintaan kita bujur-bujur lo Nabi. Orang nang cinta itu kan perlu pengorbanan. Bukan hanya sebatas di kisah aja aku cinta lo Nabi ketujuh. Harus ada pengorbanan dong. Bukti pengorbanannya apa? Ekspresi ungkapan pengorbanan itu apa? Harus ada. Kalau kada ada pengorbanan, kada terbukti nangaran cinta itu. Lihat di sahabat Bahari. Subratan dikorbankan. Nang kayanya, nang sugihnya mengorbankan kesugihannya beratan kasan Nabi. Nang punya jabatannya dikorbankan untuk Nabi. Nang jagau-jagaunya, kejagauannya membackup dan melindungi Nabi. Seberatan dikorbankan. Karena dalam Islam itu syarat orang itu dikatakan beriman dan muslim nang sejati harus ada pengorbanan. Kalau ada pengorbanan kan kau terbukti di mana? Kiapa kau membuktikan? Kiapa hendak dibuktikan? Ialah am hasibtum kata Allah dalam Al-Qur'an am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Apakah kalian menyangka kalian akan masuk surga sedangkan tidak nampak di hadapan Allah Ta'ala orang-orang yang berjihad, orang-orang yang berjuang dengan pengorbanan dan orang-orang yang sabar memperjuangkan pengorbanan ini tadi. Hanya jelas bahwa kita ini bujur beiman non Allah, bujur beiman non Rasulullah. Mau ada pengorbanan belum bisa dikatakan sempurna rasa mahabbah itu tadi. Nah ini bukti majelis seperti ini, peringatan dan perayaan maulid seperti ini sebagai bukti di antara bukti kecil. Kita kan perlu memadahkan besar. Bukti kecil rasa cinta kita kepada Nabi. Semoga nang kecil ini diterima oleh Nabi dan menyenangkan serta menggembirakan beliau sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita berharap itu. Nang kada kalah penting lagi apa pengorbanan kita kesan Nabi, nang kada kalah penting lagi adalah mendidik generasi-generasi muda kita nih. Ialah generasi penerus-penerus muslim ini nah. Nang supayanya bujur-bujur mengenal Nabi. Selain mengenal Nabi, bujur-bujur inya tuh mengidolakan Nabi. Ada orang tuh kenal tapi kada mengidolakan. Ada juga kenal kada, makin lagi mengidolakan, makin kada lagi sudah. Karena syarat orang hendak mengidolakan Nabi harus kenal dulu. Pinandu dulu. Pinandu itu bukan berarti harus berdapat, kada. Setidaknya mengetahui sejarah. Bagaimana perjuangan Nabi, bagaimana kehidupan Nabi, dan atas dasar apa kita mencintai Nabi. Kamu aja tau ketujulon bebinian umpamane nang jomblo-jomblo nih. Yalah nang jomblo-jomblo nih, nang sudah kawin kedusah. Jomblo-jomblo nih ketujulon pasti ada sesuatu motivasi itu nang memotivator ngarannya itu. Nang memotivasinya untuk cinta itu ada. Mungkin melihat tahi lalatnya kah kumbang bernaung di bawah bibir. Misalnya aja nih. Aku aja ketujuh tahi lalatnya itu jar lain pada nang lain. Jadi karena kau tergantikan tahi lalat, nah itu nang menarik lalu cinta. Sehingga telinganya pun inya cinta, matanya inya cinta, rambutnya inya cinta, tangannya inya cinta, gara-gara tahi lalat kumbang bernaung tadi. Ada juga lesung pipitnya, manis lesung pipitnya itu jalain pada nang lain. Kenapa? Dalam benar. Dalam benar. Dalam benar lesung pipitnya itu pang lain pada nang lain. Jadi semuanya akhirnya dicintai dari ujung batisnya sampai ujung rambutnya gara-gara motivasi satu aja apa? Lesung pipitnya itu aja. Maka seperti itu pula lah kepada Nabi SAW. Ada sesuatu yang memotivasi kita mencintai beliau. Sebagaimana disebutkan tadi yang berkaitan dengan kelahiran Nabi. Ini sedikit kita mengisahkan tentang kelahiran Nabi. Nabi itu lahir tidak seperti kita lahirnya. Kalau kita lahir lewat jalur yang sebagaimana kita tahu, iyalah artinya kan usah dikisahkan lagi sudah. Wadah kotoran, maaf, rigat,
penuh dengan darah dan kotoran. Itu kita. Kalau Nabi tidak lewat sebagaimana lumrahnya perempuan melahirkan. Di mana Nabi itu dikeluarkan di atas perut. Dioperasilah. Ada kisahnya dioperasi. Yalah, yang pasti beliau keluar berada di atas perut. Famfalaqa subuhul kamal minan nuri an'amut wa barazal hamidul mahmud mudhinan lillah bitta'zim was sujud, dalam keadaan sujud. Apa disebutkan dalam wahina baroza tadi? Wa kana sallallahu alaihi wasallam ulida makhtunan makhulan magtu'a surrah. Ulida makhtunan, terlahir dalam keadaan sudah bersunat, bersih. Makhulan, dalam keadaan sudah bercelak mata. Maktu'a surrah, pusarnya sudah terputus, bersih. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan pernah kita mendengar, apalagi kita mengucapkan bahwa Nabi lahir nang kayak kita. Sampai ada dahulu, maaf, seorang ustadz bepander, Nabi itu jar lahir batis bedahulu keluar. Karena apa? Karena itu menandakan Nabi itu kada cinta lawan dunia. Dunia di bawah, batis sidin. Amun kita ini kan keluar kapal aja bedahulu, salah dua-duanya. Kada ada nangaran batis bedahulu itu kada ada. Kalau batis bedahulu sama kita memadahkan itu Nabi itu keluar lewat jalur nang sebagaimana kita. Kada ada itu. Silahkan pian buka di dalam kitab Mirqadut Tasdiq fi Syarhi Sulami Taufiq karangan Al-Imam Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi Al-Bantani, diterangkan di situ secara spesifik dan jelas tentang kelahiran Nabi. Nabi dilahir di atas perut. Dilahirkan di atas perut. Fahadarat bi taufiqillah as-sayyidatu Maryam wa sayyidatu Asiyah wa ma'ahuma minal huril 'ain. Itu yang jadi bidan adalah Siti Maryam binti Imran, ibunya Nabi Allah Isa. Dan Siti Asiyah, istrinya Fir'aun. Wa ma'ahuma minal huril 'ain, dan beberapa orang daripada bidadari surga untuk melengkapi daripada kemuliaan kelahiran Nabi SAW. Man qasamallahu lahu minasyarafi bil qismatil wafiyah, dan orang-orang yang terlibat di dalam persalinan itu mendapatkan kemuliaan karena berkat terlibat di dalam kelahiran Nabi SAW. Jadi bukan Nabi menjadi mulia karena hadir Siti Maryam atau Siti Asiyah atau bidadari surga. Justru mereka itu mendapat kemuliaan dan bertambah kemuliaannya karena ikut berpartisipasi di dalam persalinan Rasulullah. Lahir dalam keadaan bersih. Bersih, ada kegampangan. Lah kita ini sudah pasti kada bersih sudah. Yalah, perempuan-perempuan yang bersih itu diantaranya Siti Fatimah Zahra Al-Batul bintar Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang beliau itu melahirkan sedikit pun tanpa darah. Apa jar kita tak? Nifas. Sebagaimana Siti Aminah binti Wahab melahirkan Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa darah sedikit pun. Ini orang suci. Lah kalau kita kan pakai darah nifas. Darah nifas itu darah apa sih? Haidun mujtami', darah haid yang tidak keluar selama 9 bulan ketika kita mengandung. Lalu keluar beserta dengan keluarnya anak ini tadi, darah nifas ngarannya. Yalah, apa yang dikonsumsi anak di dalam perut? Darah haid yang dikonsumsi. Kalau Nabi SAW tidak. Tidak. Fatanaqqala hadzan nur min sulbi Adam wa Nuhin wa Ibrahim hatta awsalat huyadul ilmil gadim ila man khassasathu bitakrimi abihil karim. Ini Nur Muhammad ini berpindah-pindah dari sulbi Nabi Adam ke Nuh ke Nabi Allah Ibrahim. Ialah disebutkan dalam Al-Quran apa firman Allah Ta'ala, alladzi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Dia Allah yang melihat engkau berdiri dalam sholat. Wa taqallubaka fis sajidin,
dan berpindah-pindah engkau daripada sulbi dan rahim orang-orang ahli sujud. Suci Nabi ini. Yalah. Jadi kayak apa kita kada ketujuh kada mengidolakan Nabi. Orang lahirnya aja suci. Itu artis Korea nang Kesah Bungas itu lahirnya tuh menjijikkan, tahu ente? Hah, ente tahu? Benar, ada manakibnya. Artis Korea nang Kesahnya menangis bobinian lo nang lebay-lebay nang berjilbab nih jingkrak nang kayak orang kesurupan lagi. Hah? Melihat artis itu nangis. Ente baca riwayat kuitannya melahirkan siapa? Menjijikkan. Intinya kita ini menjijikkan. Yalah, kalau Nabi kada bersih, Nabi. Jasmaninya harum, batang tubuhnya harum. Itu cahaya keluar sampai menembus arasnya Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kada istimewa ini? Tumbuh besar di bawah naungan daripada keluarga nang suci. Itu keluarga Nabi SAW, keluarga suci. Keluarga yang tidak pernah menyembah berhala dan mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Itu zaman fatrah. Keluarga Nabi itu zaman fatrah. Ayah ibu Nabi hidup di zaman fatrah. Kakek beliau siapa? Abdul Muttalib. Itu di zaman fatrah. Abu Talib paman beliau di zaman fatrah. Jadi jangan pernah menyentuh keluarga suci ini dengan ucapan mereka itu orang-orang kafir yang tidak beriman dengan Nabi. Jangan, itu menyakitkan hati Nabi. Biar ustadz nang bebander kayak itu. Kada ada riwayat yang menyebutkan abah ibu Nabi itu beriman, termasuk kakek Sidin Abdul Muttalib atau Abu Talib. Tidak ada riwayat yang sharih dan sahih menyebutkan bahwa mereka itu beriman. Walaupun tidak ada riwayat yang sharih dan sahih menyatakan mereka tidak beriman, sama juga kada ada riwayat nang sahih dan sharih pula nang menyatakan mereka itu celaka. Lain Abu Lahab. Kalau Abu Lahab itu jelas sudah vonis Al-Quran. Tabat yada abi lahabi watab. Nah itu jelas. Kalau Abu Talib, Abdul Muttalib, abah ibu Nabi Abdullah dan Siti Aminah, jangan pernah terlontar di muntur kita nih memadahkan bubuhan sidin-sidin itu kafir. Itu menyakitkan hati Nabi. Kuitan Nabi, kait Nabi, kalau ikan padahkan kafir, kuitan ikan bangang lagi kafirnya. Mbah apa bang? Jangan ada berkat sidin di mana kita? Lalu kita memadahkan bubuhan sidin-sidin itulah. Kait Nabi, paman Nabi, abah ibu Nabi kafir, banget lagi kuitan kita. Jangan pernah menyentuh keluarga mulia Nabi SAW. Dibesarkan Nabi, ya dan singkat-singkat aja inilah disusui oleh Halimatus Sa'diyah, termasuk diantara ibu susuan Sidin Suwaibah Al-Aslamiyah. Siapa itu Suwaibah Al-Aslamiyah? Suwaibah itu budaknya Abu Lahab nang dibebaskan ketika Abu Lahab dikabarkan oleh Suwaibah bahwasanya ponakan engkau lahir statusnya laki-laki. Karena orang-orang jahiliyah dahulu tuh katujuh banar bila di tengah-tengah keluarga nang lahir laki-laki. Kalau bebinian kan ketujuhnya. Karena di zaman jahiliyah dahulu harga bebinian ini murah pada apam 1.003. Ay bujur, kata ini kan menghina dasar bujur nih kisahnya. Ulun istilahkan nangka ini supaya lebih dipahami. Murah banar. Iyalah, kada ada harganya. Saking kada ada harganya apabila di tengah-tengah keluarga mereka ini lahir seorang anak perempuan, mereka ini tidak segan-segan mengubur hidup-hidup. Apa jadi disebutkan dalam Al-Quran tu wa idza busyira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Apabila diberi kabar gembira tentang lahirnya seorang anak perempuan di tengah-tengah keluarga mereka, dhalla wajhuhu, wajah mereka itu berubah menjadi muswaddan, hitam. Wahwa kadhim, seperti sedang menahan amarah. Karena aib besar di masa jahiliyah dahulu, anak perempuan dilahirkan di tengah-tengah keluarga. Jadi bebinian itu di masa dahulu sekedar pemuas nafsu birahi. Di masa jahiliyah dahulu. Lahir Nabi SAW, hal yang demikian itu hilang. Itu yang disebut revolusi akhlak, bukan revolusi mental lain. Revolusi akhlak, karena bapak revolusi akhlak internasional sejagat semesta alam dari zaman dulu sampai kiamat itu baginda Nabi SAW. Apa yang dimaksud revolusi itu? Perubahan drastis dan mendasar. Nang asalnya dahulu orang Supan dilahirkan anak bebinian sampai dibunuh, wah ini kita ada lagi.
Malah banyak anak bebinian wahini nang lahir di tengah-tengah keluarga dirayakan dengan meriah melebihi anak laki-laki. Ini namanya revolusi akhlak. Nang asalnya bahari akhlak jahiliyah mengubur anak bebinian, wah ini ada lagi berkat Nabi. Apa jar Syekh Muhammad Al-Azab di dalam kitab maulidnya itu? Fi amihi kullun nisa'i karamatan lil Mustafa hamalat dzukuran rusyada. Di tahun yang sama ketika Siti Aminah bunting Rasulullah, artinya sedang mengandung Rasulullah, itu seluruh perempuan nang tapa imbai batianan seberatan batianan lelakian karamatan lil Mustafa karena kemuliaan Rasulullah. Wah hebatnya tak. Iyalah pelan-pelan hilang itu. Nabi besar di asuhan Siti Aminah, lalu disusui Thuwaibah dan Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah nih kisahnya susah banar, orangnya kada ada peparakannya lawan orang cempaka. Iyalah, ada peparakannya fakir banar, kada susah lagi fakir. Fakir miskin tuh menurut bahasa Indonesia sama, tapi pengertian menurut agama tuh beda. Kalau miskin ibarat peribahasa orang tuh normalnya orang sehari dapat 20.000, itu kalau miskin tuh paling 10.000 nya dapat sampai 15.000. Itu miskin. Kalau fakir normalnya orang dapat 20.000 nya paling dapat 5.000 sampai 7.000, paling gancang 10. Itu fakir banar, kurus, kambingnya kurus, keluarganya keluarganya sangat miskin. Itu diambil Nabi SAW untuk disusui karena adat tradisi orang Arab dahulu, apabila anak itu lahir itu disusukan kepada perempuan-perempuan Badui supaya lifasahatil lisan, supaya lisannya fasih. Ulun bisi anak ulun susukan orang cempaka supaya fasih bahasa Matapura. Macam itu toh kisahnya ya, kalau itu tuh kurang lebihnya kayak itu, supaya fasih bahasa Arabnya. Karena bahasa Arab orang Badui itu asli. Itu Halimatus Sa'diyah bahasanya mengadu nasib ke Makkah. Bahasanya mengadu nasib. Kalau ada nang tasugih nang menyusuakan anak bayarannya lumayan. Tapi karena Allah menentukan takdir lebih baik dan lebih afdol kasan Halimatus Sa'diyah, didatangkan Halimatus Sa'diyah ini kepada Siti Aminah. Dikira nih Siti Aminah orang nang baduit, nang kawa memberi duit kasan menyusui itu tadi, kawa juga mengangkat derajat dan harkat martabat Halimatus Sa'diyah. Ternyata kada. Tapi apa Siti Aminah mengatakan, ikam kada bakalan menyesal mun menyusui ini anak, karena selama aku mengandung ini anak, setiap bulan aku didatangi para anbiya dan mursalin memberi kabar, wa hamalti khairal mursalina amjada, engkau mengandung sebaik-baik rasul dan nabi di dalam kandungan engkau. Jadi tenang aja ikam, tuh bahasa kita lah simpelnya, tenang aja ikam. Mun ikam yakin susui anak ini, lihati kan napa ikam dapat akan. Singkat cerita dibawa oleh Halimatus Sa'diyah. Ini Nabi SAW. Ini Halimatus Sa'diyah datang ke kota Mekah itu dengan keledai. Orang-orang berkuda beratan. Kalau bahasa kita wahini, unda tulak mulai kalua bersepeda engkol. Iyalah, orang bawa mobil beratan, sepeda motor paling kada. Udah bersepeda engkol, apabila juga sampainya nenek hendak ke Cempaka undangan, maka tulak bis maghrib. Bubar sudah ya kalau orang sini. Bahasanya kayak itu. Bekeledai, keledainya sakit. Tapi subhanallah, bebaya membawa Rasulullah. Ini keledai melebihi kecepatan kuda. Nang kaya ada nang mendorong. Bahkan kekawanan imbayan Halimatus Sa'diyah waktu tulak ke Makkah nang pakai kuda tuh berdahulu kalah. Halimatus Sa'diyah, kalau bahasanya tuh, Halimah, kenapa tuh ikam cepat pada kami, ada apa? Padahal keledai yang dibawa. Karena apa? Membawa Nabi SAW. Sampai di rumah, singkat cerita, sampai di rumah kehidupan Halimatus Sa'diyah ini berubah total. Kalau bahasa kita wah ini tuh basugih. Nang kaya orang bagaduhan tuyul kayaknya. Tapi kada madahkan sidin kayak itu kada.
Tapi apa orang nang bagaduan tuyul tuh nang bagawi kada apa kada timbul sugih. Padahal apa? Gawian kada ada apa-apa, paling menggoreng pisang goreng. Kawan nukar alpat. Hah? Rumah pila 3 buah. Ya Allah, di Jawa, di Jakarta nukar apartemen, menjual pisang goreng wara. Kan kada ada utaknya Cina ini mikirakan. Kada ada utaknya. Ini tuyul. Ada nih, ini menggaduh Rasulullah. Hah? Luar biasa nih. Kada memadahkan Halimatus Sa'diyah nang kayak itu tadi kadalah ini percontohan aja. Luar biasa kehidupan Halimatus Sa'diyah. Kambing Halimatus Sa'diyah itu nang asalnya kurus, kada ada mengeluarkan susu sedikit pun, akhirnya menjadi subur. Susunya banyak, kawa dibagiakan ke tetangga-tetangga segala macam. Walhasil kehidupan Halimatus Sa'diyah ini makmur. Sampai Nabi SAW berumur 4 tahun. Ia nang di dalam riwayat cerita tentang Isra Mi'raj, Nabi itu dibelah dadanya. Kalau bahasa itu operasi. Lalu disebutkan kenapa dioperasi dada Rasulullah? Apakah membersihkan yang rigat-rigat? Kada. Karena di dalam hati Rasulullah itu kada ada nang rigat. Shahibul Maulid menyebutkan apa di dalam kitab Maulidnya? Wa ma akhrajal amlaku min qalbihi adza walakinnahum zaduhu tuhran ala tuhur. Malaikat itu bukan mengeluarkan kotoran yang ada di dalam hati Nabi, tetapi membersihkan, meletakkan kesucian di atas kesucian yang telah ada terlebih dahulu. Di umur 4 tahun Nabi dibelah dadanya. Di umur 10 tahun, di umur 40 tahun ketika hendak dilantik menjadi seorang nabi dan rasul, dan di umur 52 tahun menjelang keberangkatan Isra dan Mi'raj Nabi SAW. Besar, ganal Rasulullah sampai umur 6 tahun Ibu Sidin meninggal. Digaduh pulang oleh Kai Sidin sampai umur 8 tahun meninggal pulang, sampai digaduh oleh paman Sidin Abu Thalib. Biarlah sampai Rasulullah kawin dengan Siti Khadijah itu di bawah naungan dan gaduhan Abu Thalib. Jadi ada orang bepander, Abu Thalib mati kafir. Jadi apa gunanya Abu Thalib itu menggaduh Rasulullah kalau pacangan mati kafir? Jangan apa takon. Jadi kan pikir, hah? Kehabisan stokkah Allah Ta'ala nang menggaduh Rasulullah sampai orang kafir? Kehabisan stok? Kada ada kehabisan stok. Di sini ujian kasan kita, ba'adab kada kita lawan Nabi. Yalah, mun orang nang cinta lawan Nabi, yalah mahabbah lawan Nabi, kada mungkin menyakiti Nabi dengan menyebut paman beliau Abu Thalib itu kafir. Abu Thalib kada kafir. Abu Thalib beriman, cuman imannya kada diikrarakan. Sidin mendukung dakwah Nabi, Sidin membela dakwah Nabi. Kenapa jar kada biikrar? Nah, kada biikrar itu ada alasan. Orang-orang kafir Quraisy itu mengganggu dakwah Rasulullah. Abu Thalib ada, bubuannya kada wani. Karena orang-orang kafir Quraisy menganggap Abu Thalib adalah pemimpin mereka. Kada wani bubuhannya menyerang Rasulullah kalau tegatuk pemimpin mereka. Dan mereka menganggap Abu Thalib tetap di dalam komunitas atau berada di kelompok mereka. Kalau Abu Thalib berikrar, berarti dianggap berkhianat dengan kelompok mereka. Kedada lagi wibawa dan karisma Abu Thalib, sehingga kada kawa melindungi Rasulullah. Kalau bahasanya itu tuh Abu Thalib tuh ibarat peribahasa tuh, ibaratnya lah ini contoh aja, kepala preman, kartunya ada. Amun Sidin bepadah tobat dari preman, dianggap orang biasa, bisa dipukuli preman. Supaya kada dipukuli preman dan preman ini tetap segan lawan Sidin, Sidin tetap bekaku preman. Padahal hati Sidin ini ampih dari preman itu. Nah sama tak? Sidin kada mengikrarakan bahwa Sidin itu beriman, bukan berarti Sidin kada hakon. Ada alasan yang paling mendasar agar orang-orang kafir Quraisy tetap menyangka bahwa beliau itu berada di kelompok orang-orang Quraisy. Jadi kada kau mengganggu. Itu orang kafir Quraisy itu luar biasa rongrongannya kepada Rasulullah. Tapi bila sudah ada Abu Thalib, jangan coba-coba menggatuk kemanakan gula. Artinya sebiji rambut dia jika menggatuk urusan lawan aku. Jadi kadang-kadang orang menyerang. Makanya di tanggal 10 kenabian, tepat Nabi SAW berumur 50 tahun, makanya disebut dalam sejarah Amul Huzun, tahun duka cita. Kenapa?
Siti Khadijah wafat, paman Sidin pun wafat. Maka rongrongan orang kafir Quraisy begitu dahsyat, kadada lagi indungnya nang melindungi. Nah, ini sejarah menyebut nangka ini. Kadusah becari-cari hadis, orang nang hendak cinta lon Nabi itu bila ngaran sudah cinta tuh kada perlu becari dalil lagi ya. Kalau ngaran sudah sayang, beda dalil napa pulang. Iya nang kena akhirnya menuhanakan ilmu tuh orang bahari tuh tahijab lon ilmu tuh. Lalu kada badap lagi lon Nabi. Nah, jadi sejarah Nabi SAW di umur 12 tahun dibawa oleh paman Sidin ke negeri Syam dalam rangka berdagang sampai di satu wilayah yang disebut di kota Basroh, kalau kada salah, di kota Busroh. Di situ ada rahib yang bernama Rahib Bahiro. Itu silahkan buka di dalam manaqib Siti Khadijah, ada di situ keterangannya. Ketika di dalam perjalanan dilihat kapilah Rasulullah ini berbeda dengan kapilah nang biasa dilihat oleh Rahib Bahironi tadi. Ini jangan-jangan lain ini. Ini jangan-jangan ada orang yang istimewa di dalam tuh. Ada awan yang menggiring. Nabi itu kan awan. Setiap kali Nabi itu berjalan dilindungi oleh awan agar terik matahari itu tidak menyambar langsung, kada langsung menyinari Rasulullah. Kenapa? Karena kekuatan cahaya Rasulullah itu bisa memadamkan matahari. Ayo kurang apa lagi kam? Kita bang ada kan kayak itu. Kita nih kadap. Buktinya apa? Bayangan tuh tanda kadap. Anda kajikan di bawah matahari pasti kelihatan panjang bayangan. Saking kadapnya tuh ya panjang. Yalah, lawasiakan aja tuh 10 menit dan 15 menit dahatan terik matahari itu nak. Berjamur nang di padang aspal nih toh. Mau kada nang awak dasar becap bujur. Nah itu pun kita ini bukti kalau Rasulullah itu bila ada cahaya anta nurun fauqa nur, ini umpama nih berumpamaan aja. Rasulullah saat ini berada di bawah cahaya ini. Kada ada cahaya, kada ada bebayangan Nabi. Ini menunjukkan bahwa Nabi itu indungnya cahaya, kalah cahaya yang ada nih. Makanya dilindungi oleh awan. Yalah, kalau kita nih, kecuali kamu jadi Dragon Ball. Dilindungi awan kiton kan itu, hanyar. Sebangsaan, payung, bapupur dingin, ya kalau supaya kada disambar matahari. Jadi dilihat oleh Rahib Bahiro, ini lain ini. Diundanglah makan siang Bokurinah. Ini diantara trik siasat beliau untuk mengetahui siapa nih dibalik keistimewaan yang terjadi pada rombongan ini. Diberi makan segala macam-macam. Jadi Sidin ada lagi nanti tinggal di sini. Ada aja orang beratan kami sudah makanan nih. Ada pasti nanti tinggal. Ada lagi nanti tinggal. Ada sih kok akan umur 12 tahun tuh di bawah pohon tuh ya nang pohon nang ingatlah pohon sahabi nang di medsos nang pohon itu di tengah-tengah padang Sahara nang tandus nang kada ada bebanyu tapi hidup itu pohon nang bahari Rasulullah bersandar di situ. Pohon aja tuh disandari Rasulullah hidup tak? Kayak apa mun Rasulullah tuh berada di dalam jiwa kita? Apa kada lebih hidup lagi dari pohon itu? Hidup pohonnya subur, kada rusak, kada hancur. Seluruh pohon mati di situ, kada ada nangkawa hidupnya. Itu pohon satu-satunya nang kada mati dan kada hancur. Gara-gara Rasulullah pernah bersandar di situ. Berkat batang tubuh Nabi itu luar biasa banar. Kada kegampangan bersandarnya tuh pohon jadi berberkat. Kayak apa mun artinya Rasulullah inilah saat ini hidup. Kau bersalaman kita nyata banar tangan kita ini kada bakalan disentuh api neraka. Nyata banar. Beiman pulang kita cinta lon Nabi, bersentuhan pulang batang tubuh kita lon Nabi. Kada ada paparakannya duit nenek, kada ada papanya. Aman sentosa kita. Nah, lalu Rahib Bahiro. Oh, itu kiau. Di kiau diperiksa ciri-cirinya nampak. Ini nabi akhir zaman, ini calon nabi akhir zaman. Ditakoni, ini anak siapa ini? Anakku jar Abu Thalib. Bujur-bujur, anak ikam gak kada kah? Nah, itu bahasanya lah. Kada bujur anakku ini. Hanya aku menggaduh mulainya lagi halus. Bujur. Siapanya ikam nih? Aku pamannya, abahnya meninggal. Ya nang ada kalau syair tuh 2 bulan di kandungan wafat ayah handanya. 2 bulan di kandungan meninggal abahnya. Itu dikisahkan nih ibunya meninggal kayaknya. Oh jelas benar ini Rahib Bahiro. Ini calon nabi akhir zaman. Dan perlu ikam tahu, aku mundang ikam gara-gara inilah. Aku mundang ikam makan gara-gara ini. Jaka ini kada ada, aku kada bakal mundang makan. Ingatakan tuh, perlu ikam ingat itu.
Modelnya kayak itu tak. Jadi dimakan ini dulu. Jangan dibawa ke Syam. Jangan. Karena apabila orang Yahudi mengetahui bahwa ini adalah calon nabi akhir zaman, mereka akan membunuh. Bawa bulik. Disuruh dibawa bulik. Ialah dibawa bulikkah Nabi SAW. Makin yakin lagi Abu Thalib bahwa ini adalah keponakan yang istimewa. Itu cerita Abu Thalib di dalam keluarganya. Abu Thalib itu kada membulihakan anak bininya makan bedahulu kada Rasulullah na makan. Rasulullah dulu makan sampai kanyang. Tuntung Rasulullah makan, tuntung Rasulullah kanyang, hanyar makan sisa-sisanya ini. Padahal Abu Thalib ini bukan orang sugih, orang susah. Tapi karena saking sayangnya lo Nabi SAW dipelihara bujur-bujur melebihi anak kandung. Melebihi anak kandung. Anak kandung Sidin siapa diantaranya? Ja'far bin Abi Thalib, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, nang cikal bakal menjadi menantu Rasulullah. Itu bahari kada ada papanya dibanding Rasulullah SAW. Mukada Rasulullah nang makan bedahulu, diistimewakan bedahulu Rasulullah, hanya nang lain diistimewakan. Artinya kurang jasa apa Abu Thalib nun sawat dipadahakan kafir? Kurang jasa apa? Kada bakalan kita yakin. Itu baca di dalam kitab Asnal Matalib fi Najati Abi Thalib karangan Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Dahlan. Syekh Ahmad bin Zaini Dahlan, mufti Syafi'iyah di Makkah, Sidin menghimpunkan kitab ngarannya Asnal Matalib fi Najati Abi Thalib tentang keterangan Sayyidina Abi Thalib itu selamat dan masuk surga. Bahkan ada riwayat hadis yang menyebutkan Abu Thalib itu dihidupkan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala, beriman lawan Rasulullah hanya diwafatkan. Kira-kira masuklah nang itu. Masuk mun Allah taala, jangan nang itu nang lebih daripada itu pun kawa Allah taala ya dak. Nah, berjalan berlalu sampai akhirnya Nabi SAW nikah dengan Siti Khadijah berumur 25 tahun. Rasulullah Siti Khadijah berumur 40 tahun. Sampai di umur 40 tahun ketika di Gua Hira turun wahyu yang pertama, tepatnya di hari Senin 17 Ramadan. Itu yang kita kenal di bulan Ramadan itu dengan malam nuzulul Quran, artinya malam peringatan momentum pertama turunnya wahyu kepada Rasulullah SAW dan sebagai permulaan dilantiknya seorang nabi dan rasul kepada Nabi SAW. Lalu Nabi berdakwah, wa anzir ashiratakal agrabin. Dalam Al-Quran disebutkan keluarga dulu dibawahi, Siti Khadijah, Sayyidina Abi Thalib, nang beriman pertama Sayyidina Abu Bakar, ialah Zaid bin Harithah, di antara di kalangan budak siapa Bilal bin Rabah. Ini nang beriman lo Nabi. Perjuangan Nabi luar biasa. Perjuangan Nabi luar biasa. Di Makkah ini kada kegampangan. Musuh nang hendak manui Nabi, mungkin kita ini berdakwah biasa aja. Ialah anggap aja dipukuli orang atau ditolak orang, kami kada hendak. Bila Habib Muhammad nang ceramah koler, itu biasa aja masih. Mun Rasulullah itu udah sendak dibunuh orang membuka lawang ke rumah nak menimpas. Kita ini kita ada apa? Kita ini backup noh. Pakai garda ya Allah, bodyguard. Kalau ada peparakannya kita ini kada kau padah nang dakwah kayak Nabi, kita nih supan kita loh Nabi. Kalau Nabi itu bujur-bujur dakwah, kita nih kada ada. Kita nih wara berkisah aja. Bujur. Ada kalau usah pepadah yang dakwah kada ada kita nih dakwah. Kada ada peparakannya. Ya mungkin hendak menyerupai lah. Mau dipadahkan sama lon dakwah ada peparakannya. Kita nih ditawak batu gin kada pernah kita nih. Ada aja nama ngetek KWH sako. Siapa pulang jarang sarek nih aja. Nah betamuan di mana aja betampar kah? Wah itu kita. Nyalah. Kita kayak itu orang bahari itu sebujur ya ti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berdakwah ke Taif sampai tawaki orang lon batu. Hendak dibunuh orang nang Sidin nang hendak hijrah, ingatlah. Waktu itu tuh nang berdiam di wadah keguringan Sidin tuh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Untung ada dicincang orang, padahal itu sudah positif nak dicincang. Pokoknya bila masuk timpas langsung. Jangan lagi nang berikan nang ibarat nang kasihan segala macam. Ini pendakwah perjuangan luar biasa. Ada gampangan. Kisah ini kada sesuai sebujurnya lon fakta. Nang dikisahkan malam ini nih atau nang dikisahkan di sejarah itu kisah aja. Fakta sebenarnya lebih daripada itu. Berat perjuangan Nabi itu. Yalah, jadi kada kegampangan memang. Jadi kalau orang mengisahkan dengan hati tentang perjuangan Nabi ini, kita kada ada sujung kukunya.
Kita berdakwah nih ulun tulak ke sini, kada ulun bersepeda ontel kada ada, apalagi bu unta kada ada. Bermobil. Nyaman. Sesakit-sakitnya bawa mobil basi kada hujan. Orang bahari unta. Puluhan hari berdakwah. Bermodal seorang kada kayak kita wah ini dimakani. Ini ada bingka pulang di muka. Susu satrup. Orang bahari kada ada susu satrupan kada ada. Jadi kita nih sekadar mengisahkan aja. Jadi mau ibarat peribahasa tuh ulun dipadahkan. Ulun nih berceramah kada jua kada berceramah kada cucuk jadi padahkan penceramah berkisah aja mengisahkan. Artinya mau kawa diambil baik ambil, mau kada baik dasar kada cucuk juga diambil. Nah itu aja. Yalah jauh kita kada ada peparakannya, mengambil berkatnya wara aja mengisahkan ini. Inda dzikri sholihin tatanazzalu rahmat, mengisahkan orang soleh itu turun rahmat, apalagi ini kada orang soleh aja nanti kisahkan ini Sayyidul Sholihin, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, pemimpin orang soleh, pemimpin para nabi dan rasul. Kurang apa lagi perjuangan nabi itu nangka itu musawat kita kada mengidolakan nabi. Ini mun kita kisahkan panjang nih lah, kita kisahkan fisiknya aja tah. Fisiknya aja lagi sudah tuntung selesai sudah perjuangan Nabi di situ, bab situ. Kita kisahkan fisik Nabi. Kalau kita berkisah fisik Nabi itu diterangkan secara spesifik dan jelas oleh Syekh Muhammad Al-Azab. Qad kana tahal Mustafa khairal wara khalqan wa khuluqan mithluhu lan yujada. Mubyadalaunin qad tasharraba humratan dzagamatin marfu'atin sugiyat nada. Nabi SAW tuh wakana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan wa khalqa. Akhlaknya baik, muhanya bagus, batang tubuhnya. Ada orang tuh akhlak baik, muha pas-pasan. Ada dan rata-rata banyak nang itu. Kebanyakan nang biasanya nang pina bungas orangnya itu tak jarang akhlak baik, angkuh. Nyebungas, Pak. Ya wajar aja Pang juga karena nyebungas yo ya kalau nang lucu tuh nang ada bungas angkuh tuh aneh. Itu nang lucu sudah ada bungas agak ke pulang bingung kita napa nang dia agak kakan nenek utang bahambur di warung. Kanan wakana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan wa khalqan, baik akhlaknya, batang tubuhnya bagus. Mubyadalaunin gatasharraba humratan, itu kulit Nabi warnanya itu mubyadalaunin putih, gatasharraba humratan agak kemerah-merahan. Mantap. Yalah, tangannya itu kuku-kukunya tuh kada kuku kayak bebinian kada, dasar kuku lelakian. Bagus bulat-bulat. Putih. Yalah ganal-ganal tangannya. Ganal. Kalau udah peparakan ini halus banget nih tangan ini. Ganal tangan Rasulullah tuh menggapai muha kita tuh. Ganal. Tinggi besar awaknya. Dan di antara keistimewaan Rasulullah itu bila berjalan lawan orang nang tinggi, sidin lebih tinggi. Nah itu hebatnya. Sayyiduna Abbas bin Abdul Muttalib tuh tinggi orangnya. Siapa tingginya Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib tuh? Pian nang suah umroh atau haji nang suah naik unta. Lu ada suah naik unta. Yalah nang suah naik unta lalu ada punuk unta, punuk apa kelambu unta. Nah, Sayyiduna Abbas bin Abdul Muttalib tuh bila ambil bini sidin kada pakai tangga lagi langsung kayak ini aja. Saking tingginya awak sidin. Itu bila berjalan lawan Rasulullah lebih tinggi. Ada antik menarik lah. Jadi bila duduk di majelis, siapa yang tinggi awaknya di sini, Rasulullah lebih tinggi. Jadi ukurannya berapa? 165, 170, 2 meter, 2 meter setengah, kada. Tergantung keadaan di situ. Siapa yang tinggi, Rasulullah lebih tinggi. Dan tinggi Rasulullah kada lucu, kada. Ada orang tinggi sedunia tapi lucu kayak ini. Ada mantap. Tinggi santuk bumbungan, lalu lucu kelihatannya, sudah kurus nang kayak ini ya pulang. Bininya halus nang kayak ini ya. Oh iya dah, anak diapain ini nang halus nang kayak ini. Kada, tingginya dasar bujur tinggi bagus. Dadanya bidang. Iyalah. Satu kekuatan Nabi itu menyamai 1000, kalau kada khilaf, kalau kada salah itu baca di dalam kitab Al-Insanul Kamil. Muhammad Al-Insanul Kamil karangan Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki, itu kekuatan batang tubuh Rasulullah itu, kekuatan sidin itu menyamai sekian ratus apa sekian ribu lelaki perkasa. Kuat Rasulullah tuh, lembut tapi kuat. Kita ini lembut dasar alay wara, letoy pun kita nih, yalah
Lembutnya jar sidin tuh dasar lembut wara. Hah? Parak lagi jadi wadam nih toh. Rasulullah ini lembut tapi gagah. Besar gagah orang. Mubyadalaunin gotasyarrobahum ratan. Dagamatin marbuatin sugiat nada. Tinggi semampai. Ini batang tubuh nang ideal. Tinggi banar kurus kada. Tinggi semampai. Mau kok menarik, nyaman. Gagah orang duduknya. Mantap, iyalah. Disebutkan oleh Syekh Abdurrahman Daibai itu apa? Alifiul amfi mimiun nu'a mimiul fami nuniul hajib. Alifiul amfi, hidungnya itu Rasulullah itu mancung. Mancungnya itu aknali ernenin, sedikit patah di tengahnya. Mancung tapi patah. Ada orang mancung, lubangnya ganal. Ada juga mancung kurang juga. Kalau kita nih bahasa halus mancung tak dalam. Artinya pesek. Nah, itu pun kita tak. Jadi bila diulahkan Allah Ta'ala sudah pesek itu tuh pas sudah lawan postur muha kita. Jangan lagi sudah disuntik-suntik segala macam. Artilah itu pas sudah muha tuh memang andakannya. Kalau ikam cucuk mancung, Allah ciptakan mancung berhubung kada cucuk muha ikam lawan mancung. Jadi diulah Allah Ta'ala memang pesek. Memang kayak itu sudah lagat khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Itu sudah paling bagus, sudah jangan dirubah-rubah lagi. Kalau kumang disuntik-suntik lo beganal kena akhirnya no. Sampai kayak muhan ini jangan. Tuhan pun Rasulullah alifil amfi mimiul fam, bibirnya bagus pun Rasulullah tuh di atas tipis, di bawah agak tebal. Udah kita nih dua-duanya kandal. Ada juga tipis sama sekali ngalih banar nah minggu-minggu segala macam mengjung-jung kadada luput. Halus. Ya Allah, nuniul hajib nah. Hajib nih hajib nah. Hajib bahasa Arab hajibun, hawajib artinya alis kaning. Nah, dasar kayak huruf nun. Tuh nang tahu huruf nun tuh bebinian, ya nang kayak celurit kena no. Tapi kada belarap, kada besulam maupun orang asli kayak nun. Asli kandal pulang. Di kita nih dilarap no, dilukis. Hah? Ada nang di apa aja orang tuh di sablon kah apa? Sulam, aduh sablon jar sulam ngarannya. Nah, besulam bangkak akhirnya sini rupanya sulam murahan kira-kira made in Cepaka siapa tahu. Nah, ada nih asli nah bagus, rapi nah, rapi. Nah, kandal, daun tambur, baik. Nah, bulu matanya nah, lantik bulu matanya. Matanya Rasulullah itu dasar asli bulat, lonjong kada. Dasar bulat, putihnya nih nah putih bersih. Hirangnya dasar hirang. Dampun kita tuh ada coklat, ada biru, sekali belensa. Orang kampung belensa-lensa juga. Aduh usah gitu. Mulai mana jar? Mulai Pahuluan aja misalnya. Tapi biru nih keturunan Persia kah? Ada aja lensa jar. Dosa dah muka. Seadanya aja ya Allah. Nah, temen Rasulullah putih. Nang putihnya tuh putih, nang hirangnya tuh asli hirang. Iyalah. Kemudian disebutkan lagi watafallajat asnanuhu. Giginya Rasulullah tuh tafallaj. Tafallaj itu rapat banar kada, ranggang banar kada, ada celah-celah. Jadi bila senyum itu, kalau diisai manis. Rabah orang melihat senyum sidin. Bila sidin senyum tuh terbuka giginya tuh berkilau. Yalah tafallajat asnanuhu. Jadi disebutkan nang kayak biji-biji semangka itu tersusun rapi, kecil giginya itu rapi susunannya. Jadi bila ketawa tuh manis. Oh kita kan ganal gigi kapak, gigi gerah. Macam-macam ngarannya. Hah? Untung gak kada gigi lais lah. Iyalah gigi kapak, gigi ini ampun kita. Itu pun Rasulullah. Jadi wa idza tabassama disebutkan gila wa idza tabassama ka'anna dur yasqutu min fami. Apabila Nabi itu senyum seakan-akan mutiara sedang berjatuhan dari mulutnya. Wah, menarik. Ini mun sidin sini duduk di sini sidin senyum rabahan kita nih. Saking buasnya tuh rabahan kita berataan. Ada sanggup menahan nang apa gemuruhnya hati hendak beparak lawan sidin tak. Sallallahu alaihi wasallam. Nah, muhmarra khaddin aurada. Itu muka Nabi muhmarra khaddin, kemerah-merahan mawar.
Jabisnya rapi, kandal, tebal tapi rapi. Ada juga kandal, merigat. Iyalah, bila umpat makan gangan waluh, umpat dua makan minyak. Bila minum susu, umpat duanya minum susu. Iya dah nenek. Hah? Sunnah lah kayak itu sunnah. Cuman kebersihannya nak ada dapat. Iyalah, Nabi itu menyuruh kita memelihara jenggot dan kumis. Kumis ditivisi, iyalah jenggot dipelihara, tapi rapi. Umpah jangan 5-6 bilah larap aja. Rusak mererigat aja. Bakal kaminting bebakar segala macam. Mendasar asli kada tumbuh kada usah. Kalau kau dipaksakan juga memang kada mau apa ya loh. 6 bilah. 5 tahun sebilah jadi 7. Hah? Ada usah larap. Hah? Kebersihan kita dapat ya loh. Amunnya artinya tumbuh bagus, rapi kita rapikan ya loh. Silahkan anak dipanjangkan cuman rapi. Karena Nabi SAW itu sidin sampai jangkut sidin aja berminyak lawan besuroi. Nah kita nih setahu kita nang besuroi berminyak nih aja rambut kerja, rambut kepala aja nang besuroi lawan berminyak. Ini diminyaki ampun Rasulullah berminyak. Kandal nah disuruh ampun sidin. Rapi, jadi gagah kelihatan. Kada sudah kada mandi, bersampo kada. Sunnah apa? Janggutnya sunnah, kebersihannya nang kada dapat. Sama tuh kayak kita makan tuh misalnya. Yalah, sunnah kita makan tangan kanan. Apabila minum jangan menjapai tangan kanan, rigat tikam. Sunnah aja minum tangan kanan, bujur, pingkuti tangan kiri, tupang lawan tangan kanan. Jadi sunnah dapat, kebersihan dapat. Amun ikam minum pakai tangan kanan jua nang rahatan habis memalit sambal acan, sunnah dapat tapi rigat. Yalah, wancuh atau rancak bila bertambah nasi. Nah rigat dipingkuti wancuh. Hah? Orang pakai tangan kiri tapi kaih lawan tangan kanan. Kayak itu. Nah itu Nabi melajari kita kayak itu. Sunnah dapat, kebersihan dapat. Karena kebersihan itu termasuk daripada minas sunanin nabawiyah, termasuk sunnah juga. Itu janggut Nabi kondal bersih. Muhmar rakhatin di sininya bilanya digatuk sedikit pipi Nabi itu pindah abang-abang. Menarik, iyalah. Batang tubuhnya nih bidang dadanya bidang. Nih bahunya juga bidang. Batang tubuhnya awaknya kekar segala macam. Tinggi semampai putih. Iyalah. Jadi apabila Nabi itu berjalan, Nabi itu sifatnya bila berjalan kada bisa nengok-nengok. Kita kan bertengok-tengok. Apalagi nang banyak utang ini. Kalau ada nama nagih ya kalau debt collector nih. Sepeda motor kada bayar 5 bulan. Itu. Kada Nabi lurus. Bila ada nang bekiau, Nabi membalikkan seluruh batang tubuhnya. Kada nang kada kayak itu kada. Membalikkan batang tubuhnya seluruhnya. Ka'annahu yanhattu min sababin ala mustarsyida. Nabi itu bila berjalan nang kayak orang nang turun mulai atas gunung tuh laju. Tapi kada laju nang kayak ampun kita nang lajunya kada. Tapi perasaan orang nang beimbailon sidin laju sidin tak. Nah ini membuktikan orang nang konsisten tuh kayak itu. Ini melambangkan orang nang bila berjalan tuh lah lurus saja. Pina kaya laju padahalnya santai. Itu menunjukkan orang tuh konsisten di dalam berbuat segala sesuatu. Maksudnya konsisten tuh apa? Bila menentukan langkah tuh cermat dan siap mempertanggungjawabkan konsekuensi yang terjadi setiap langkahnya itu tadi. Itu faktanya nang kayak itu. Kemudian bentuk kepala Rasulullah tuh ganal kepala Rasulullah tuh. Kata ulama menyebutkan bila kepala tuh ganal, ialah di sini menampung otak nang banyak, memori nang luar biasa. Makanya sini anu sidin tuh besulah jar kita. Lain botak lain. Besulah tuh asli. Botak tuh dasar bujur. Rontok rambut iyalah. Ini besulah. Nah, sulah itu menunjukkan pintar dan cerdas. Apa setiap orang besulah cerdas dan pintar? Ada tahu juga pang kita lah. Cuman ampun Rasulullah nang itu ada juga orang nampina besulah dasar wangal bujur orangnya ada juga. Ada juga nang itu. Bila ditakoni orang ini orang berapa anu harga ini napa jar pina kata tapi menyambung di pandiri ada juga nang itu.
Nah itu ampun Rasulullah, rambutnya hitam, hirang rambut Rasulullah tuh sampai wafat. Itu hubannya sedikit aja kalau dihitung dengan jari, mungkin kada lebih dari berapa belas kayak itu nah hubannya. Hitam rambut Rasulullah. Rasulullah ini ketujuh berminyak. Minyak ampun sidin tuh minyak zaitun. Itu minyaknya ampun Rasulullah. Jadi ketujuh minyak rapi rambut Rasulullah tuh. Iyalah keriting banar kada, lurus kada, tapi kayak rambut-rambut bangsawan. Nah, tuh ampun Rasulullah. Ya kudu bisa semer gin, aduh sah. Ya lo ampun kayak ampun Rasulullah aja. Kecuali memang bahuban. Iyalah bahuban memang disunnahkan dikhidab dengan semer. Semer apa? Semer abang atau semer kuning. Kalau semer hirang itu haram hukumnya kecuali di medan perang. Bila kita hendak tempur nih, nak perang lawan orang kafir, nang tuha-tuha umpat, nang ada behuban, suruh besemer berataan. Supaya orang kafir tahu bahwa nang turun ini muda-muda berataan. Nah kayak itu sunahnya kayak itu. Tapi bilanya nang kada perang kan coba-coba besemer, ialah ganti dengan semer habang atau semer kuning untuk menutupi uban itu tadi. Nah itu ampun Nabi SAW. Kemudian apabila Nabi itu berbicara, ialah seakan-akan wawangian itu timbul dari mulut Nabi, harum. Nah apa tuh leh? Nang sahabat-sahabat bahari nang hadir di majelis Rasulullah itu bila Rasulullah berkisah, artinya kayak apa suara wibawa Rasulullah tuh, suara sidin, suara Rasulullah itu berwibawa loh lah. Kada halus, kada garau banget, wow kada juga, cuman berwibawa. Suara kita ini dasar sakit barangnya ya lah. Nah pun Rasulullah itu dasar berwibawa, bepandernya betata, ya lah. Karismatiknya luar biasa. Apa disebutkan itu? Man ra'ahu badihatan habah wa man khalatahu ahabbahu sallallahu alaihi wasallam. Siapa orang yang hanya melihat Rasulullah itu pasti segan. Tetapi apabila orang itu berkumpul lawan Rasulullah, tahu inya bahwa akhlak Rasulullah itu nyaman. Akhlak Rasulullah itu ringan. Apa disebutkan oleh Sahibul Maulid itu? Disebutkan akhlaknya Rasulullah itu ringan. Ialah tarta'idu minha faraisul aqwiya minal bariyah. Di antara kemuliaan dan ringannya akhlak Rasulullah itu tarta'idu minha faraisul aqwiya minal bariyah. Orang-orang kuat musuh-musuh pun segan. Padahal Rasulullah itu ringan aja akhlaknya. Tapi bila orang berdapat lawan Rasulullah itu gemetar. Ini nang disebut bawi-bawa bekarismatik, ya kayak ini. Orangnya biasa aja, tapi bila kita berdapat tuh rasa bahaibah. Nah, sabahaibah, haibah itu bahasa Arab. Bahasa Indonesia apa? Bakarisma, berwibawa. Itu Nabi. Tapi bila kita berduduk, kada menakutkan Nabi itu ringan. Siapa aja nang berduduk lawan Rasulullah merasa inya nang paling disayangi Rasulullah. Ini orang hebat ini. Kada pilih kasih. Siapa aja nang berdapat lawan Rasulullah, suah sekali aja berdapat lawan Rasulullah, bila ditakoni ikam suah ke berdapat Rasulullah, oh rancak benar aku akrab lawan Rasulullah tuh, pasti bepander kayak itu beratan. Karena saking bilanya berdapat lawan Rasulullah tuh walaupun sekali rasa nyaman benar. Nah ini keistimewaan dan kehebatan Rasulullah. Dan banyak lagi. Wala tafi bi usyri mi'syari awsafi dalikal mausuf, mun kita kisahkan panjang ini. Yalah jam 11, jam 12, jam 1 nang pasti dulu ampun ulun habis juga memorinya sudah. Yalah panjang nih tuh kisahnya ampun Rasulullah. Cuman dari sekian cerita nang kita kisahkan tentang keistimewaan Rasulullah, kita ambil nang mana nang kasan kita tuh nang nyaman, nang kasan kita nang baik, nang kasan kita nang kawa memotivasi kita. Yalah itu nang kita ambil. Belum lagi kita mengisahkan tentang keringatnya Rasulullah, paluhnya Rasulullah, itu wangi keringat Rasulullah itu. Atyabu minal misik disebutkan dalam riwayat. Lebih harum daripada kasturi. Suahkah mencium aroma minyak harum kasturi. Nang asli, lain palsu bercampur kada. Nang asli itu lebih wangi lagi keringat Rasulullah. Ini bukan karena sebab sidin berminyak harum kada. Memang asli awak sidin tuh baunya kayak itu. Jadi bila keluar keringat sidin itu kawa diulah indunya minyak harum, kawa diulah bibitnya minyak harum.
Belum lagi Rasulullah tuh hobi mengoleksi minyak harum. Selain awak sidin harum, sidin pun berminyak harum. Nah makanya kita mau kau berminyak harum tuh sunnah. Senjata orang nang beriman tuh di dalam kantung tuh ada tasbih, ada minyak harum. Nah ini ulun terbawa. Ulun kada promosi lah karena ulun kada berjualan. Nah jangan ulun bulik nih. Itu ada jual minyak harum, nah harganya sekian. Nah itu promosi ngarannya. Kalau ini kada promosi, ada minyak harum, ada tasbih. Nah itu orang nang kita hendak nang bersih. Ada siwak. Nah itu alat kebersihan ampun kita. Ya lo, sang gula batu supaya mengharumi muntung segala macam. Ada minus sunnah. Ini sunnah. Minyak harum nang bagus. Jangan cap kobra minyak harumnya. Jangan. Minyak harum nang bagus. Jadi orang mencium di sebelah ini nyaman kada haning kepala. Ada hendak rabah. Cap kobra pun saya. Minyak harumnya bujur aja, cuman capnya dicari nang binatang terbagus. Banyak aja nang harga nang berapa segram, ya lah. Kan dibawa kemana-mana, apalagi nang rancak saruan majelis nih. Makin lagi bila bawa makanan kada besendok, ya kalau gangannya gangan tanakan iwak karing telang. Makin lagi tuh kaum bawa minyak harum. Kena ngalih besalaman lon tuan guru, hibak tuan guru sudah lo minyak harum sini nah sidin kada cap. Bebasuh kada tisu kada sidin langsung bersalaman guru makasih banyak. Makan ini nak kada hilang lagi waktu telang nah. Jadi guru balik ke rumah bini bewe datang kenapa nih jasa awakan bui wakaring jar. Nah itu sunnah, iyalah minyak harum kita karena Nabi SAW pun minyak harum. Jadi bila apa-apa bersalaman nyaman nontuan guru harum iyalah. Ulun rancak pang mendapati nang kayak itu tuh ada di sini kada ya Allah di luar sana. Untung acara kita sudah berminyak harum nah mantri nang kayak tadi nang basa salaman tadi. Rupanya orang nih kada betisu, kada besabun gini kita nang tuntung. Jadi bulik ke rumah. Nah apa aja kita ini banget tahu jangan lo telang. Ada kegampangan mau kada 5-10 kali basuh lawan sabun hanya hilang baunya. Lalu kena jadi orang mah guru bau telang tangan je orang. Ada rigat pulang nah itu ayalah. Nah, itu Nabi SAW harum batang tubuhnya. Jadi sampai disebutkan oleh Sahibul Maulid ialah wa min nasriti bihi ta'attarati turuq wal manazil wa bi arfi dzikrihi tatayyabatil majalis wal mahafil. Apabila Nabi SAW di antara semerbak aroma wangi batang tubuh Nabi itu apabila Nabi berjalan di satu tempat, di satu jalan, itu jalanan itu menjadi wangi semerbak. Apabila Nabi diduduk satu majelis, itu majelis itu akan semerbak bau wanginya sampai sekian hari hanya hilang baunya itu tadi. Begitu pula wa bi arfi dzikrihi tatayyabatil majalis wal mahafil. Kita mengisahkan aja rasa harum. Yang hanya kita dibuka Allah Ta'ala hijab, dosa-dosa kita dihapus oleh Allah Ta'ala, diangkat oleh Allah Ta'ala. Kita mau mencium bau wangian ketika kita menceritakan tentang Nabi SAW. Nah dari nang cerita-ceritaan ini jadikanlah ini motivator kasan kita mengidolakan Nabi. Jadi napanya kurangnya Nabi itu? Ayo, hendak mencari bungas, jangan dikisah lagi bungasnya Nabi itu. Yalah kalau kita mengisahkan bungas Nabi nang sedikit aja nih lah kita bukakan lah. Disebutkan dalam perkataan syair, wa sahbu Zulaikha law ra'aina jabinahu la atharna taqti al-qalbi 'alal yadi. Sahabat Siti Zulaikha itu jikalau Allah takdirkan melihat asli ketampanan wajah Nabi Muhammad, bukan hanya Nabi Yusuf. Itu mereka bukan hanya sebatas memotong jari jemari atau tangan mereka akan memotong la atharna taqti al-qalbi 'alal yadi, mereka akan memotong jantung mereka. Artinya mati bila melihat kebungasan Nabi yang asli. Cuman ditutup dengan nur agar kada menjadi bencana dan musibah. Hanya sebahagian aja kita kawa melihat ketampanan Nabi nang asli itu. Mun dibukakan bujur kita nih matian, mun sidin nih lewat di sini dibukakan Allah Ta'ala cahaya nur tuh melihat bungas itu. Mati kita nih mati. Ada kegampangan mati. Siapa? Mati tahu kan mati? Nah, matian kita. Iyalah Syekh Ahmad Al-Badawi dulu lun sekolah dulu waktu masih pondok. Itu guru lun berkisah Syekh Ahmad Al-Badawi itu diantara keistimewaan sidin tuh muhasidin kada kawat dijanaki. Makanya sidin bercadar sidin kayak ini. Yalah, ada sebagian muhibbin sidin, pecinta sidin nak melihat sidin. Jar sidin jangan. Kamu kada bakalan sanggup. Memaksa tetap dibuka sidin saking kekuatan nur sidin tuh mati orang yang melihat tuh tadi. Itu Syekh Ahmad Al-Badawi, seorang wali Majatub Kutub.
keturunan daripada Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib. Keturunan Rasulullah nang kesekian, itu keturunan Rasulullahnya aja nang kesekian. Kayak apa Rasulullahnya? Jadi wajar. Nabi Yusuf tuh hanya sebahagian kecil aja daripada ketampanan aslinya Rasulullah. Jakanya Rasulullah itu nang dibukakan seaslinya. Kada ada papanya, itu Nabi Yusuf. Jangankan Rasulullah, abahnya Rasulullah Sayyidina Abdullah aja waktu diisuakan positif hendak kawin non Siti Aminah tuh banyak bebinian kada sedikitan garing, siup, ada nang mati. Kan mendengar aja tuh, kan belum melihat nang ianya lagi. Jadi wajar aja kalau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tuh tampan luar biasa. Kan kok dikisah tuh Pak? Iyalah, muntung kita bahasa kita kehabisan bahasa, kita mengisahkan apa? Ada lagi bungas, langkar, tampan, gagah. Ada lagi bahasa yang lain? Ada lagi? Habisan bahasa kita mengisahkannya ini. Habis bahasa mensifatkan tentang kebungasan Rasulullah, langkarnya Rasulullah jadi orang. Habis bahasa. Kalau seandainya Nabi Yusuf itu seperempat daripada kebungasan Rasulullah, Rasulullah itu sebulanan itu nah. Sebulatan itu nah. Anta badrun, anta syamsun, anta nurun, fauqa nurin. Engkau tuh laksana badar. Badar itu bulan purnama nang hidup 14. Luar biasa. Tetapi bukan berarti Rasulullah mirip seperti bulan. Justru bulan itu malu. Takhtafi minhul buduru. Ialah artinya rembulan pun malu dengan ketampanan Rasulullah. Sampai disebutkan ketika malam bulan purnama Rasulullah lewat, itu malam itu purnama itu menjadi malu hakikatnya, karena yang lewat ini lebih menawan dan lebih tampan ketimbang rembulan di 10 di 14 hidup bulan itu tadi nang di 14 nih toh. Nah ini kehebatan dan keistimewaan Nabi SAW. Jadi mun kita sekali lagi mengidolakan selain Nabi, kira-kira kurangnya Nabi itu di mana? Kurangnya di mana? Akhlaknya sudah luar biasa, ketampanannya sudah luar biasa, fisiknya luar biasa. Hendak apa lagi? Terkenalnya, kata kau dikisah lagi sudah langit bumi terkenal. Kita ini terkenal paling pepadan aja. Wow, Sidin itu terkenal jar. Paling gancang sakalsel. Iyalah di Jawa ada orang Pinandu, mana orang Pinandu juga. Hah? Di Sumatera makin lagi kada tahu, Sulawesi bangang lagi. Hah? Kada ada tahunya. Rasulullah ini sejagat semesta alam sampai penduduk langit aja tahu. Kita boleh jadi masyhur di dunia ini, di langit kada masyhur. Nah ini kalau Nabi SAW luar biasa. Jadi kada ada alasan bagi kita tidak mengidolakan Nabi SAW. Hanya saja pilih sesuai porsi kita masing-masing. Nang hobi kebungasan, contoh Nabi di kebungasannya. Nang hobi di suara nang kayak kari nih, contoh di suaranya Nabi. Nang memuji Rasulullah lewat sholawat, hobi ketujuh nang suara merdu-merdu. Kada kau dikisah lagi kalau Nabi Daud aja kau menyetop burung nang terbang gara-gara suaranya. Itu Rasulullah alahan lagi pada menyetop burung. Kira-kira mun suara Rasulullah ini dibukakan nang aslinya, ini retak dunia nih. Saking luar biasanya suara Rasulullah tuh. Cuma kada dibukakan sedahsyat mungkin, sekedarnya aja. Itu pun pernahkah kita mendapatkan riwayat bahwa Rasulullah itu kayak apa merdunya suara? Kan ada. Karena kadang-kadang sanggup mengistilahkan dan mensifatkan kayak apa merdunya suara Nabi SAW. Yalah mudah-mudahan kisah Rasulullah ini membuat semangat kita dan memotivasi kita untuk mengidolakan Nabi SAW. Kita berharap mudah-mudahan melalui perkumpulan kita ini pada malam hari ini Allah turunkan rahmat dan berkah kepada kita semua yang hadir di sini khususnya, dan seluruh kampung kita ini umumnya mendapatkan keberkahan dan rahmat daripada peringatan dan perayaan Maulid pada malam hari ini. Semoga hajat kita digobul oleh Allah Subhanahu wa taala. Nang sakit di antara kita disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nang punya masalah diangkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala masalahnya dan diberikan kemudahan dalam segala urusannya, dihindarkan daripada segala musibah dan malapetaka. Dan semoga perkumpulan kita ini menjadi asbab senangnya dan gembiranya baginda Nabi SAW, dan berkumpulnya kita nanti di hari kiamat di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala bersama baginda Nabi SAW dalam keadaan Allah dan Rasulnya ridha kepada kita dan kita pun ridha kepada Allah dan Rasulnya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah,
Itu aja yang bisa ulun sampaikan. Mohon maaf, minta halal, minta ridho, minta ampun, minta maaf kalau ada kata-kata nang tersalah, perilaku nang kada sesuai. Sekali lagi ulun menghaturkan banyak-banyak ampun maaf. Terima kasih banyak atas segala perhatian sampian beratan, wabil khusus kepada seluruh panitia dan yang bertugas, istimewanya kepada seluruh orang kampung di sini nang sudah menjadi asbab kita berkumpul di sini dan menjadi wasilah kita berkumpul di sini. Semoga Allah Subhanahu wa taala balaskan jasa-jasa dan bantuan mereka sebaik-baik balasan dunia dan akhirat. Lelaki kah, bebini kah, nang tuha kah, nang anum kah, nang sedikit kah, nang banyak kah, nang sudah membantu. Sekali lagi mudah-mudahan Allah balaskan jasa-jasa mereka sebaik-baik balasan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza ma aqulu lakum wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.